La iha investimentu públiku ida ke iha retornu tempu badak. Retornu finanseiru, ne'e la iha. Ita bá iha ne'ebé de'it, kuandu halo zona espesiál, retornu ne'e 20, 30 anos liu mak foin mai. Retornu finanseiru. Maibé retornu ekonómiku i retornu sosiál ne'e imediatu. Ekonómiku mak infraestrutura ke ita halo daudaun. Kuandu ita bá to'o ponte, ita dehan ponte ne'e furak tebes, ne'e retornu mak ne'e. Retornu sosiál tanba ponte ne'e fasilita ema bá mai. I retornu sosiál mós tanba ho dezenvolvimentu ida-ne'e ema barak mak hetan servisu. Ne'e ba públiku tomak koletivu retornu sosiál. Ba ida-idak nia vida ne'e retornu finanseiru, retornu ekonómiku ona. Kuandu dehan retornu imediatu, ne'e kioske rasik ita loke kios ida, la iha retornu imediatu. Ó investe 1000 dólares para loke kios ida, ó atu rekupera fali 1000 dólares ne'e ó lori tempu. Lori tempu. I se ó halo jestaun la di'ak, la to'o tempu ó taka tiha kios ne'e. Tanba jestaun la di'ak.